Her şey Miami'deki çiftliğinde 4 nala at koşturan Aaron Goldsmith'in, eski adıyla Reza Zarrab'ın Türkiye serüveniyle başladı. Anlamıyorsun gönül derdinden, nedensin isyanıma, neden? Önce yazdığı şarkılar dillere pelesenk oldu. Şimdi eski toprak. Şarkılarındaki gibi aşk, ihanet ve entrika dolu bir hayatı vardı. 20'li yaşlardaki Zarrab, önce Azeri şarkıcı Günel Zeynalova'nın, sonra da Ebru Gündeş'in kalbine girdi pahalı hediyelerle. Ben ayrılmamışam senden. Ben senden ayrılmışam. Bağışlamayasan. Rıza, ben senden 30'u 11. ay 2008 yılında ayrılmışam. O senin kendi Ben senden problemindir. ayrılmamışam. Bak Bir elinde iki karpuz tutmaya çalışırsan. Ulan seni seviyorum. 35 yaşında arvadla böyle bir kim olabilir? Bunu karşındaki insana demişsen. Rıza, ben senin telefonunda ona yazdığım bütün mesajları okumuşam. Beyaz atlı prens İran Tebriz'de doğmuş, sonra Türkiye'ye gelmişti. Her adımını planlı atıyordu. 25 yaşlarında magazin dünyasının odağındaydı. Girişi oradan yapması da tesadüf değildi. Biz de bir vatani görevimizi yaptık. Bu bir hayır değil, herkesin, bütün iş adamlarının, imkan sahibi olan herkesin yapması gereken bir şey. Hayırsever iş adamı pozuyla başlayan bu çarkın bir sonraki dişlisi siyaset oldu. Tatlı hediyelerle onların da gönlüne girdi. Fakat siyaset, magazin dünyasına hiç benzemiyordu. Zarrab'ın kirli para ve rüşvet çarkı polisin gözünden kaçmadı. Yakup Saygılı, Berlin'de bir gurbetçi ailenin çocuğu olarak doğdu. Erken yaşlarda Türkiye'ye döndü. Emniyet müdürü oldu. Sade ve sıradan hayatını bozansa mesleğiydi. İstanbul Mali Suçlarla Mücadele Şubesi'nin müdürüydü. Polis hırsız kovalamacasına alışkındı. Fakat 2012 yılında izini sürdüğü dosya her şeyi değiştirdi. Peşine düştüğü şebeke sanılandan daha büyüktü. Böyle olunca hırsızlar değil, polisler hapse atıldı. Hiçbir yere kaçmıyoruz. Hepimiz buradayız. İfademize başvuracaksanız çağırın gelelim. Yok ikametlerimizi arayacaksanız ikametimizde bekliyoruz. Buyurun gelin. Hiç kimse hiçbir yere gitmiyor. Çünkü veremeyecek hiçbir hesabımız yok. Biz adli kolluk görevlileri olarak çalıştık. Bu şu demektir. Yapılan her operasyon, her dinleme, her izleme, fezlekeye geçirilen her bir harf Cumhuriyet Başsavcılığının emriyle yerine getirilmiştir. Peki ne oldu da polis hırsız kovalamacasında roller tersine döndü? Polis hapse, hırsız Miami'ye gitti. Sorunun cevabı 8 yıl önce bir baba ve oğul arasında geçen telefon konuşmasında. Başka bir şey var mı? Tamamıyla sıfırlamanızda fayda var. Evet. Tamam. Tamamıyla sıfırlayacağız inşallah. Sıfırlamadık henüz borcum şöyle ki bir 30 milyon avro gibi bir miktar daha var. Şey yapamadık, eritemedik henüz. Bir numaralı aktör Recep Tayyip Erdoğan'dı. Çünkü bir rüşvet çarkı, bir yolsuzluk çarkı kurmuştu. İhalelerden edindiği yüzdelerle, komisyonlarla yüksek miktarda paraya sahip olmuştu. Çarklar var, aslında tek bir çark yok. Herkesin kurduğu bir çark var. Ama bütün çarkların çıktığı tek bir adres var. O da Recep Tayyip Erdoğan, dönemin başbakanı. Arada ismi geçenler, bu belgeselde konuşacağımız birçok insan buradan komisyon alan, nemalanan insanlar. Ama esas çark ve kaynağı Recep Tayyip Erdoğan. Sistem deşifre oldu. Sadece bireysel ya da sadece tekil bir yolsuzluk hadisesi değil. Erdoğan'ın kurduğu çark ortaya çıkmıştı. Bu açıdan çok kritikti. Erdoğan da bunu bildiği için yargıya darbe yaptı, Türkiye'de darbe yaptı, hakimi savcıyı tutuklattı ve operasyonu engelledi. Bu aslında Türkiye'de anayasanın iptal edildiği, anayasanın askıya alındığı tarih demek. 17-25 Aralık 2013. Mesut Yılmaz, İstanbul Emniyet İstihbarat Şube Müdürü Yardımcısı. Yolsuzluk soruşturmasının dosyasını ilk o açtı. Rıza Zarrab'la ilgili her yerde elinde çantayla para gezdiren bir adam var. Bununla alakalı neden bakmıyorsunuz diye çeşitli ihbarlar geliyordu. Biz bunları toparladık. Hatta dinledik Rıza Zarrab'ı etrafını. Dinledikten ve toparladıktan sonra bunları bir resmi yazıya çevirdik ve Mali Şube'ye bununla alakalı bilgileri ilettik. Polis şebekeyi, onlar da polisi takip ediyordu.
Devreye İçişleri Bakanı Muammer Güler girdi. Sonrasında Muammer Güler fotoğraflar gönderdi. Rıza Zarrab fotoğraflar çekmiş beni takip ediyorlar diye. O takip ettikleri fotoğrafı bizim şube müdürüne gönderiyor. Daire başkanı üzerinden. O yani evlat acısı gibi bende duruyor. Ben anladım o kadar. işi. Sen merak etme. Onların pezevenge onun sana çektirdiğini ben onunla kat burnundan fitir getiririm o it oğlu için. Hikayenin kırılma noktası da o günlerde yaşandı. İstihbarat dairesindeki memurlar gezi olayları bahane edilerek tayin edildi. Sadece bir isim yerinde kaldı. Hem de Başbakanın tasarrufuyla. Siz bir mektup yazar mısınız Tayyip Erdoğan'a diye bana haber gönderdi. Ben de Tayyip Erdoğan'a bir mektup yazdım. Dedim ki benim çocuğumun eğitim durumu var. Bir sene daha bekleyeyim, seneye gideyim. Ben bir mektupla çocuğumun durumunu anlatarak Tayyip Erdoğan üzerinden tayinimi durdurdum. Bu arada 17-25 operasyonlarla alakalı mali şubede çalışmalar devam ediyor. Ben tayinim durunca Tayyip Erdoğan'dan dolayı bu bana bağlı olan, yani mali şubeye yazdığımız yazıyla ilgili kısım bana bağlı. Bunu benden almadılar. Süreç benim üzerinden yürümeye devam etti. Mali şube polisleri baskılara rağmen paranın izini sürdü. Milli İstihbarat Teşkilatı da Erdoğan'ı yaklaşan operasyon için uyardı. Takip dosyasında bütün ipuçları birbirine bağlandığındaysa ortaya milyarlarca dolarlık yolsuzluk çarkı çıktı. İlk bakışta olay Amerika Birleşik Devletleri'nin İran ambargosunun delinmesi ve Zarrab'ın rüşvet ağı gibi görünse de dosyadaki gerçek halkın milyarlarca dolarının nasıl çalındığını belgeliyordu. Ambargoyu peki nasıl deliyorlar? İşte İran'a mal satmış gibi göstererek işte sahte faturalar, işte Çikinova dediği, Reza'nın Amerika'da tahtaya çizerek anlattığı birçok yöntemlerle bu parayı bir şekilde İran'a cash olarak ve altın olarak yolluyorlar. İşte dediğimiz gibi mesela buğday satılmış gibi fatura getiriyor Reza ve şirketi. Halkbank'tan parayı alıyor, kendi komisyonunu alıyor, Türkiye'deki yetkililere rüşvetini veriyor. Cash'te yukarı dediğimiz bir numaraya kadar rüşvetini verip kalan parayı İran'a yolluyor. Kağıt para ve altın olarak gönderiyorlar. Dubai üzerinden çok çalışıklığını görüyoruz. Bu şekilde ambargo ediliyorlar. Peki kim kaybetti? Tabii ki Türkiye kaybetti. Türk şirketleri kaybetti. İş adamları kaybetti. KOBİ'ler kaybetti. İran'a mal satıp para kazanabilecek şirketler kaybetti. Yani ekonomik anlamda tabii ki ülke çok fakirleşti. Türkiye'ye girmesi gereken para, bakanların, AKP'lilerin, Erdoğan'ın ailesinin cebine girdi. Çiftçinin gıda satışı yaparak ya da ilaç satışı yaparak temel ihtiyaç ürünlerini İran'a satarak para kazanması gereken esnaf bunu kazanamamış oldu. Fransa ne yaptı? Aynı durumdaki ambargo devam ederken şöyle bir imkan sağlanmıştı bazı ülkelere. İran'dan tamam doğalgaz satın alabilirsiniz, petrol satın alabilirsiniz ama karşılığında para değil, nakit para vermeyin. Bunun yerine temel ihtiyaç ürünlerini, gıda ve ilaç ürünlerini satın demişlerdi. Amerika'nın koyduğu bir ambargoydu bu. Fransa bunu çok iyi değerlendirdi, ekonomisine çok büyük katkı sağladı ama Türkiye dediğim gibi fakirleşmeye devam etti. 26-27 yaşındayken bütün Türkiye Cumhuriyeti hükümetini kendine bağlayan, önüne yatıran, çünkü Muammer Güler o dönem İçişleri Bakanı'nın tabiriyle önüne yatıran bir isim. Rüşvete boğuyor, satın alamayacağı hiç kimse yok. Literatürü değiştiriyor adam. Çikinova diye bir kavram oturuyor. Sahte evraklarla Türkiye'nin Halk Bankası'nı kevgire çeviriyor. Bakanlarla rüşvet pazarlıkları yapıyor ve Birleşik Arap Emirlikleri'nden gelen kişilere İstanbul'da kadın ayarlıyor. Böyle bir takım kirli işlerin içerisinde. Hatta Erdoğan ailesiyle o kadar yakın ilişkiye giriyor ki Emine Erdoğan'ın kullandığı o 50 bin dolarlık, 40 bin dolarlık, 30 bin dolarlık, 10 binlerce dolarlık çantaları var Emine Erdoğan'ın. Hermes'inden ve diğerlerinden. O çantaları veren de aslında Reza Zarrab. Reza Zarrab, Egemen Bağış üzerinden vatandaşlık ve vize işlerini yaptırıyor. Kutuların içerisinde paralar var vesaire. Yani düşünün 26-27 yaşında birisi geliyor ve bütün Türkiye Cumhuriyeti hükümetini önüne yatırıyor. Türkiye'deki bütün hukuk sistemini alt üst ediyor. Emniyeti, yargıyı ayaklar altına alıyor. Ve o kadar pervasızlaşıyor ki sahte evraklar üretmek için İstanbul Kapalı Çarşı'da kendine bir ofis yapıyor. Sahte evrak üretmek için. Sahte evraklarla Türkiye Cumhuriyeti'ni alt üst ediyor.
Çark'ın ilk dişlisine 17 Aralık 2013'te savcının talimatıyla operasyon yapıldı. Ayakkabı kutularında, bavullarda, depolarda saklanan milyonlarca dolar kirli para ele geçirildi. Ancak iktidar soruşturmanın önünü kesti, siyasallaştırdı ve örtbas etmeye kalkıştı. 17 operasyonundan sonra görevden savcısı alındı, Ekrem Aydiner yerine atandı. Ekrem Aydiner kendi atadıkları savcı dosyayı görünce ya bunlar ne iğrenç insanlar deyip tutuklamaya sevk etti. Aynı Ekrem Aydiner yetmedi, tutukluluğunu 2 defa da uzattı Rıza'nın. Çünkü dosyaya bakıyor ve inanıyor, görüyor. Daha sonra Ekrem Aydiner ne yaptı? Aynı dosyaya, bu iğrenç dediği dosyaya, pis dediği dosyaya, rüşveti gördüğü dosyaya, delilleri sağlam olan dosyaya takipsizlik verdi. Sonra ne yaptı? Bir de operasyonları yapan polislere bununla alakalı iddianame yazdı ve müebbet istedi. Bence 17-25 bir çöküşün başlangıcı. Yarım aksak giden bir devlet sisteminden bir kabile devletine geçiş, hırsızlığın, rüşvetin bir norm olduğu, işini yapan bürokratların cezalandırıldığı bir dönem, polisin hırsızı değil, hırsızların polis kovaladığı bir dönem olarak tanımlayabiliriz 17-25'i. 17-25 Aralık yolsuzluk dosyalarının bir daha açılmamak üzere kapatılması ve bu rüşvet, hırsızlık ve yolsuzluk çarkının söndürülebilmesi, Erdoğan'ın bütün yetkileri elinde toplayarak diktatörlüğünü ilan etmesine bağlıdır. Yeni anayasayla başkanlık sistemine geçilmesi bunun için istenmektedir. Recep Tayyip Erdoğan tipi başkanlık sistemi Türkiye'nin bölünmesinin reçetesidir. Demokrasinin idam fermanıdır. Tek adam diktatörlüğünün beraatıdır. Hırsızlık ve yolsuzluk ruhsatıdır. Ve 17 Aralık operasyonlarında el konulan para bugün faiziyle birlikte iade edildi. Bir bavul ve bir sırt çantasına sığdırılabilen para ve altınlar adliye koridorlarında taşınırken görüntülendi. O günlerde bir bavul bütün olup bitenlerin özetini içinde taşıyordu. Zarrab'ın bavulu para doluydu. Polis evinde bulmuştu. Milyonlarca doları oraya polisin koyduğunu bile iddia edenler oldu. Trajikomik bir olay. Hani polislerin parasıydı bu, hani kumpastı ama Reza Zarrab o paraları adamı aracılığıyla geri aldı. Üstelik faiziyle aldı. Buradaki işin sırrı para. Reza Zarrab ne diyordu tapelerde? Benim parayla satın alamayacağım kimse yok. Türkiye'deki ortamı görünce bunu söylemişti ki başbakana kadar ulaşabilmiş, onunla görüşebilmiş bir isim. Halkbank'ın genel müdürü emrine amade, bakanlar emrine amade. Muammer Güler ne diyor? Önüne yatarım Reza diyor. Senin için her şey yaparım, sana hiç kimse dokunamaz. Reza Zarrab'ın başı sıkıştığında gerektiğinde Çin bankalar için referans mektupları yazan bir bakan var ortada. Hatta telefon konuşmasında Reza Zarrab adamıyla konuşurken şöyle söylüyorlar. Neredeyse kabinenin yarısı bize referans olacak diyerek gülüyorlardı. Yani parayla birçok insanı satın almışlardı. Tabii orada şu lafı da hiç unutmamak lazım. Reza Zarrab işin vehametini anlatırken fahişenin parasını önden vereceksin derken memurların satın alınabilmesi için ya da istedikleri her şeyi yapabilmek için rüşvet vermenin ne kadar önemli olduğunu aktarıyordu aslında orada. Anneme babası derdi ki orospuyla memurun bahşişini başında verin derdi. Önce derdi. Adliye muhabiri Bülent Ceyhan, mesleğinin gereği olarak içi kara para dolu bavulun izini sürdüğü için hayatı alt üst olanlardandı. Hakkımda tutuklama kararı çıkarıldı. Ülkemi terk etmek zorunda kaldım. Evimi, ailemi terk etmek zorunda kaldım. Birileri valizle dolarları götürürken ben küçük bir çantayla ülkemden ayrılmak ve hiç tanımadığım bir yere, bir ülkeye gitmek zorunda kaldım. Mülteci hayatı yaşamak zorunda kaldım. 17 Aralık operasyonunun üzerini kapatmaya çalışan, polisleri, hakimleri görevden alan Erdoğan, 25 Aralık 2013'te bir başka soruşturma dosyasının kapağının açılmasına fırsat vermeden kapattı. Yani bize diyorlardı ki sen sıradan insanlarla uğraşabilirsin. Sıradan hırsızlarla, dolandırıcılarla, canilerle ne bileyim uğraş ama şunlara dokunma. Bugüne kadar bu bana direkt söylenmedi ama bu soruşturmada gördüm ki böyle bir şey varmış. Benim farkında olmadığım bir şey varmış. Evet, oralara dokununca Türkiye hukuk devletinin dışına çıktı.
Erdoğan anayasayı askıya aldı, yargıyı, emniyeti dağıttı. Bu panik halinin sebebi savcı Muammer Akkaş'ın hazırladığı soruşturma dosyasındaki belgelerdi. Bu dosya, imar yolsuzlukları ve iktidar eliyle oluşturulan daha büyük bir çeteyi gözler önüne seriyor, uluslararası arenada terörü finanse etme iddiasıyla aranan isimlerle rüşvet pazarlıklarını içeriyordu. Etiler Polis Okulu arazisine Yasin Alkadı ve ekibi göz koyuyorlar. Daha doğrusu Bilal Erdoğan bunlara o araziyi öneriyor. Önerdikten sonra Bosporus 360 diye bir şirket kuruyorlar. Bu şirket bu araziyi alıp Etiler Polis Okulu'nu bilinmeyen bir yere sürmek istiyor ve araziye konmak istiyor. Fakat bu arazi normal şartlarda hazineye ait bir arazi olduğu için ihaleye çıktığı zaman milyarlarca dolar değerinde, birkaç milyar dolar değerinde olan bir arazi olacak. Bunlar diyorlar ki biz öyle bir düzenek kuralım ki burada bu arazi ihaleye çıkmadan biz alalım diyorlar. Ve rant işte burada başlıyor. Şimdi burada kurdukları düzenek şöyle. Önce bu araziyi depreme dayanıklı bir arazi olduğu halde araziyi deprem bölgesine sokuyorlar. Deprem bölgesine soktukları andan itibaren Boğaziçi yasası bypass oluyor. Kentsel dönüşüm yasası devreye giriyor ve Çevre Şehircilik Bakanlığı orada artık tek yetkili oluyor. Çevre Şehircilik Bakanlığı o araziyi istediği kişiye satabilir, istediği kişinin projesini onaylayabilir, istediği projeyi onaylayabilir, istediği her şeyi yapabilir. Böyle bir yasa çıkarmışlardı. Bu yasayı da AKP çıkarmıştı bu kentsel dönüşüm yasası döneminde. Araziyi deprem alanına soktukları andan itibaren artık ihalesiz satılabilir hale geliyor ve tabii ki bu ihalesiz olarak Çevre Şehircilik Bakanlığı bu araziyi kime verecek? Bosporus 360'a verecek. Ne kadara veriyor? 430 milyon liraya veriyor. Milyarlarca dolar yapacak bu araziyi. İşte bu fiyat farkından rant dediğimiz şey patlıyor. If you like, I can introduce you. We can give you some reference to a local Istanbul-based architecture firm. They are working with us on this project in Kartal. İmar planlarının büyük bir bölümü Sayın Başbakan'ın talimatıyla yapılmıştır. Bir havuz oluşturulmuştu aynı zamanda. Bu havuzda elde edilen paralarla Sabah ATV grubu satın alındı. Bu ihaleye katılan, daha doğrusu bu havuza katılan bütün iş adamlarına da daha sonra devletin en önemli ihaleleri verildi. Bu ihaleler verilirken yine komisyonlar elde edildi ve o komisyonlar Tayyip Erdoğan'ın ailesi tarafından, yakınları tarafından ve bakanlar tarafından paylaşıldı. Size ne söz verdiyse onu getirecekse getirsin, getirmeyecekse gerek yok. Tamam. Başkaları getiriyordu, o niye getirdi? Yapmıyor. Hiç. Bunlar ne zannediyor bu işi ya? Ama şimdi düşüyorlar. Kucağımıza düşecek. Merak etme. Perde önünde dini bütün örnek bir siyasetçi edasında, profilinde gözüken, öyle davranan Erdoğan, perdenin arkasında oğluyla kızıyla para sıfırlama pazarlığı yapıyor, iş adamlarını haraca bağlıyor. Hatta vermeyen iş adamlarını kucağa oturmaktan ya da işte ileri yaştaki insanları bile telefonda ağlatmaktan geri durmayan bir Erdoğan'la karşılaşıyoruz. Bütün ihaleler Beşli Çete'ye veriliyor falan. O dönem o çetenin röntgeni çekilmişti 25 Haziran'da dosyasında. O dönem siz bu dosyaya eğilip üstünde dursaydınız, o dosyaya sahip çıksaydınız bu Beşli Çete'nin ondan sonra yediği milyonlarca doların hesabını sorma şansınız olur ve bunları engelleyebilirdiniz. Şimdi engelleyemediniz ve milyonlarca dolar parası gitti ülkenin. Erdoğan ailesi panikteydi. Evlerindeki milyonlarca dolar kara parayı başka adreslere taşıdı, aklamaya çalıştı. O paraların nasıl transfer edildiği hem telefon konuşmalarına hem de belgelere yansıdı. Evden para çıkarma yöntemleri arasında müzikli bir formül de vardı. Müzik kutularının bulunduğu çok büyük konteynerler var ve bu konteynerların içi paralarla doldurularak Haliç Kongre Merkezi'ne götürüldü. Tayyip Erdoğan evden birçok parayı bu şekilde çıkarttırarak Haliç Kongre Merkezi'ne saklanmasını sağladı. Ve şimdi Ergenekon'dan çıkıyoruz. Erdoğan çıkış yolunu Silivri'de buldu. Bir zamanlar şahsının desteklediği operasyonlarda hapse giren isimlerle anlaştı. Bu isimler ülkede Gladio'nun derin çetelerin temsilcileri olarak biliniyordu. Onlar Erdoğan'ın talimatıyla hapisten çıkarken içeriye polisler atıldı. Polisim ben,
polis, hırsız, terörist gördün mü? Bulur, yakalarım. Savcı olarak ben bunu yapmam gerekiyordu. Yani bir polise diyemezsiniz. Yani sen hırsızı yakalama. Hırsız istediği gibi hırs çalsın, çırpsın diyemezsin. Ya da bir doktora yani sen acile gelmiş olan bir hastaya müdahale etme, bu senin görevin diyemezsin. Ya onlar o görevlerini nasıl yapmaları gerekiyorsa ben de bir savcı olarak da suçları takip etmem gerekirdi. Temel motivasyonumuz devletin namusunu kurtarmaktı. Temel motivasyonun altını çiziyorum. Şimdi diyorlar ya nerede savcılar, nerede hakimler, nerede polisler? O zaman bunlar varken sahip çıkacaktınız. Bu devletin namusunu kurtaran insanlara. Biz o zaman dik durduk. Neden? Görevimizin gereği dik durmaktı zaten. Şimdikilerin duramaması nedeni görevinin gereğini yerine getirememeleri. O dönem onlara sahip çıkılsaydı, çok basit bir şey söyleyeyim. Bu dönem Sedat Peker'in ifşaları dahil birçok şeye karşı savcılar ve polisler bulunabilirdi. Erdoğan, Mr. Bean filminin bu meşhur sahnesinde olduğu gibi tabloyu daha karmaşık ve içinden çıkılmaz bir hale getirmişti. Tam her şeyi hallettim derken Reza Zarrab bavuluna doldurduğu belgelerle hayırsever iş adamlığından itirafçılığa uçtu. Amerika'ya giden Zarrab, yolsuzluk operasyonuyla ortaya çıkan her şey doğru dedi ve mahkemede çarkı tüm çıplaklığıyla anlattı. Erdoğan'ın Türkiye'deki bütün tezi 17 Aralık bir darbe girişimidir, yolsuzluk değildir, rüşvetler vesaireler, iddialar doğru değildirdi. Ama Amerika'daki mahkemede bizzat Erdoğan'ın parasını ödediği Halk Bankası'nın, devletin avukatları bütün bu iddiaları teyit etmiş oldular. Şu anda tabii ki Halk Bankası'nın tuttuğu avukatlar var, Sayın Zarrab'ın tuttuğu avukatlar var. Aynı şekilde bizim şu anda devlet olarak bu konuda tabii ki bizi işin içine sokmaya gayret edenler var. Bu noktada avukatların çalışması var. Ve o avukatlar Amerika'daki duruşmada Reza Zarrab'ın geldiği ilk gün duruşmada çıktılar, dediler ki Reza Zarrab rüşvetçinin, ahlaksızın tekidir. Bunu Türkiye'nin avukatları söylüyor. Ve siyasiler, bürokratlar ahlaksızca, utanmazca rüşvet aldılar dedi. Türkiye kendi göbek bağını kendi kesebilse, kendi hukukunu işletse şu an sırtında bu yükü taşımayacaktı. Bu yükü taşırken bana soruyorsanız hem iktidar hem muhalefetin ciddi büyük bir rolü var. Burada da en masumlar o polisler, o savcılar, o hakimler, operasyonu yapanlar. Çünkü pisliği ortaya çıkartmışlar. Biz devletin resmi kayıtlarına girmiş olan ve bugüne kadar ısrarla dillendirdiğimiz halde Recep Tayyip Erdoğan ve tayfasının görmezden geldiği dinlemeler. O nedenle şimdi bu dinlemeleri büyük bir sessizlik içinde bir dinleyelim arkadaşlar. Zarrab'ın dünyaya anlattıklarını Türkiye 17 Aralık 2013'te öğrenmişti. Muhalefet ve halkın bir bölümü yolsuzlukları 2016-15 Temmuz'a kadar da gündeminden düşürmedi. Fakat yolsuzlukları görmesine rağmen onları ortaya çıkaran polislerin başına gelenleri görmezden geldi. Polisler yaklaşık 7 yıldır cezaevindeler ve polislerin eşleri, çocukları, onlar hepsi tutuklandı. Hiç kimse onlara sahip çıkmıyor. Muhalefet 17-25'te sonuna kadar üzerinde kullanıyor. İşte sıfırlama tapeleri, işte kamuoyuna sızan olsun. Bilal Erdoğan'ın yaptıkları, Erdoğan ailesinin karıştığı rüşvetler, bakanların karıştığı rüşvetler, sonuna kadar bütün muhalefet bunu kullanıyor. Ama bu hırsızlığı ortaya çıkartan, Türkiye Cumhuriyeti tarihinin en büyük yolsuzluğunu ortaya çıkaran polisler ki aileleriyle birlikte mağdur oldular. Onlarla alakalı hiçbir girişimde bulunmuyorlar. Bu polisler çok büyük risk alarak, bence büyük bir cesaret örneği göstererek, özellikle İran boyutunu düşünürsek devletin namusunu kurtararak iş yaptılar. Polisler cezaevinde 8 yıldır ve devlet bir bütün olarak istihbaratı, yargısı, emniyeti, bütün bürokrasisi sarayın emrinde. Bakın 8 yıldır çalıştıkları halde o polislerle ilgili, Yakup Saygılı ile ilgili, diğer polislerle ilgili en ufak bir suç unsurunu bulamadılar. 17-25'i sırf hükümetin argümanlarından dolayı uzaktan seyrettikleri için ülke böyle bir sarmala yuvarlanıyor, yuvarlanmaya devam ediyor. Eğer siz yolsuzluklar üzerine gitmek istiyorum derseniz zaten 17-25'i aşmak zorundasınız. Yolsuzlukları görmezden gelmenin faturası ise ağır oldu.
Bu durumu meşrulaştırmaya çalışan, hatta bunu 15 Temmuz sonrasındaki tek adam rejimiyle zirveye çıkaran Erdoğan'ın bilançosu ağırdı. 2013 Aralık ayında 2 lira olan 1 Amerikan doları 8 yıl sonra 14 liraya çıktı. Bu halkın adım adım fakirleşmesi demekti. Çalınan para evet doğrudan cebimizden gitmiyor. Ama dolaylı olarak bu ülkenin kaynakları tüketiliyor. Yani o milyarlarca dolar giderken evet senin cebinden doğrudan bir şey gitmiyor ama o sana belki maaş olarak dönecekti, belki yol olarak dönecekti ve bu ülke kaynağı olarak değerlendirilecekti. Ama biz vatandaş olarak cebimize dokunmadığı zaman, doğrudan dokunmadığımız zaman belli şeyleri çok hissedemiyoruz. Erdoğan 17-25 virajını aldıktan sonra artık hiç kimseye hesap verilmeyeceği, dediğim gibi bir kabile devletine geçti. Bir aile şirketine döndü. 128 milyarla alakalı olarak siz herhangi bir devlet yetkilisinin, ekonomiden sorumlu bir kişinin ya da Merkez Bankası otoritesinin bu paranın nereye harcandığı ya da nasıl harcandığı alakalı bir açıklama duydunuz mu? Böyle bir açıklama yapmadığı zaman soran ve cevap alan bir otorite, bir kurum var mı Türkiye'de? Yok. 17-25 işte bu keyfiliklerin başladığı, bürokraside tamamen dönüşüme ilk adımın atıldığı milat bir olay. 17-25'ten sonra artık hiçbir şekilde hesap verme gibi bir sorumlu yükümlülüğü kalmadı. Çünkü yolsuzluk ve rüşvet Cumhuriyet tarihinin en büyük skandalı ortaya çıkmasına rağmen kendisine herhangi bir halk desteğinde azalma olmadı. Biraz da bunu vatandaş, seçmen bu noktaya getirdi. Dünya Yolsuzluk Listesi'nde 2013'te 176 ülke arasında 53. sırada bulunan Türkiye, 2020'de 180 ülke arasında 86. sırada yer aldı. Bu haliyle çok yoksul ülkeler kategorisine düştü. Halk, ülkenin Merkez Bankası'nın kasasından kaybolan 128 milyar doların nerede olduğunu sorduğundaysa atı alan Miami'ye geçmişti bile. But why not? Reza. Ülkeye göre Reza Zarrab milyon dolarlık evlerin olduğu bu sitede oturuyor. Dolandım ve aslında Reza Zarrab'la ilgili bilgilerin çok büyük bir kısmını açık kaynaklardan topladım. Önemli bir gazetecilik başarısına imza atan Adem Yavuz Arslan, yıllar sonra Reza Zarrab'ı yeni kimliğiyle bulduğunda herkes şaşırdı. Kendisiyle görüşmeye çalıştım. Görüşme imkanı, kısa da olsa bir görüşme imkanı buldum. Tabii beni görünce büyük bir şok yaşamıştı. Ve oldukça da rahatsız oldu bu ifşadan. Çünkü yeni kimliğiyle, yeni adresiyle ortaya çıkmak herhalde beklemediği bir şeydi. Ama bir tarafta Reza Zarrab, Miami'de, Amerika'da, Miami'nin en lüks semtinde, milyon dolarlık bir malikanede, milyonlarca dolarlık atlarla yeni bir hayat yaşıyor. Öbür tarafta onun yolsuzluklarını, onun üçkağıtlarını, onun verdiği rüşvetleri vesaire belgelemiş polisler 7 yıldır, 8 yıldır cezaevinde işkence görüyorlar. Sözlerini o yazmasa da şarkıdaki gibi yeni bir aşk, yeni bir iş ve yeni bir ben bulmuştur Reza Zarrab kendisine. Ancak Türkiye'de ise pek değişen bir şey yoktu. O dönem Beşli Çete dahil, ihalelerin nasıl yapıldığı dahil, havuz medyasının nasıl oluşturulduğu dahil, Reza Zarrab yurt dışından para getirme götürme hareketleri dahil hepsinin resmi çekildi. Aslında bir demosu ortaya kondu. O dönem eğer bunların üzerine gidilebilseydi inanın bu yolsuzluklar bu şekilde devam etmez. Ülke yolsuzluk sarmalına sokulmazdı. Yolsuzluk düzeninin kuruluşunun resmi orasıdır. Oradaki bütün isimler aynen devam ediyorlar. Bütün olaylar aynen devam ediyor. Yöntem de aynen devam ediyor. Onu yakalayan ve Türkiye'nin hazinesini soyan çetenin çarkını deşifre eden Emniyet Müdürü Yakup Saygılı ve diğer polisler hala hapiste. Saygılı'nın tutuklanmasından 2 ay sonra doğan çocuğu 7 yaşında. Kenan Şamil, babasını hırsızın hapse attığı polis olarak tanıyor. Hapisteki diğer emniyet mensuplarının çocukları gibi. Onlar geliyordu benim elimi öpmeye ama şimdi ben gidiyorum onların elini öpmeye, elimi öptürmeye. Onlar gibi ömür boyu bu utançla ve kara lekeyle yaşamaktansa, bir saniye bile yaşamaktansa ben ömür boyu Ömer Köse'nin eşi olarak şerefle yaşamayı tercih ederim. Allah bildiği gibi yapsın. Yapanlar utansın. Yapacak bir şey yok çocukların. Suçu yok. Her şeyini sağlıyor. Hırsız bu alanlar. Başka bir şey yok yani. Ama kirada oturuyorlar. Para pul çalmadı. Adam öldürmedi.
Türkiye'ye satmadı. İnanamıyorum böyle bir şeye. Şok içindeyim ve yani orada başka bir hikaye var. Burası başka bir hikaye. Türkiye 8 yıl sonra Zarrab'ın ilk aşkına nasıl ihanet ettiğini magazin programlarında konuşuyor. Zarrab'ın mahkemede çizerek deşifre ettiği Erdoğan'ın çarkı ise dönmeye devam ediyor. Bir hükümetin bir devleti nasıl soyduğuna hep beraber tanık olduk. Yolsuzluk çarkının ağır faturasıyla yüzleşen Türkiye'de herkes biliyor ki hala çalınan paralar bazı evlerde ayakkabı kutularında saklanıyor. Yolsuzluk mu var, hırsızlık mı var? Bin bir çeşit yalan dolan dört bir yandalar. Yolsuzluk mu var, hırsızlık mı var? Bin bir çeşit yalan dolan dört bir yandalar. Sessiz kalma, uzaktan bak, seni bekliyor korkunç kabuslar. Bunu en dibe saklayıp atsan da yine ortaya çıkacak muhakkak bak. Her yerde hırsız, mapusta polis, ayakkabı kutuları gözükür nefis. Sesini çıkarana ödül var hapis ve çarkları çevirir 128. Parayı çal hadi üstüne yat, fakirin cebinden döner bu çark. Bulaştı bir kere eline kan, görmedi bu dünya böyle çalan. Olmadı olmayacak bize göre, yapılır mecliste alavere. Rüşveti görürsen bize de ayır ve önüne yatarım olurum köle.